Ndwireyo aye bana sirina Obona emutwe eyo yaidda wano kyamaani ensonga nene. Zatandika okumoga. Tujje eri empirano. Zenka nti bulala. Tulina Busoga Royal Banquet Dinner. Dinner eyo tuli kuŋŋaanya abantu boonaboona aba OGs, nanze yakulirako Idinda. Actually, I was born and raised in Jinja. So, I mean, nasanwike ino nga bankubira eisimu bakoba mbu tuli kwenda obe part of this movement eya mwenemu His Royal Highness. Kyova ndi wano leero kubategeeza embaga enkyo eri kubaawo. Dinner eno, it's part of the preparations for the wedding which is happening 18th November 2023. Aye enkyo specifically dinner ya fundraising for the royal wedding which is meant to happen on the 18th. Tuli kwenda abantu abakulirako Idinda, abasoga, abawasaako abasoga, abafumbirwako abasoga, abandi abali raised by abasoga. Kuba from where I come from, the Basogas, we were raised by community. Ti bino ebye Kampala, bino eby'omu town, bino eby'omu town ife titubidi. Because bw'obanga oyida Idinda, our streets do crossing, mbu titwali twidi gundi abawale, Haji gundi abawale, Haji Nasa wale, we were raised by the community. So this is an appeal okukoba abasoga mwena mwena mwide tugemagane walala tukole so that it's a success. Kuba abantu batusinza amaanyi, Buganda Kingdom is strong, abatoro bali strong, aye ife ng'abasoga feena mbaire mbasaba tugemagane feena tubakube, tukube tribes gire dona dona tudite wale tuyemerere nga muntu mulala tukobe we can also do this. So encho mbaire mbasaba mwena mwena mwide tiketi diriku, tulitunda tables 5 million, tulitunda tiketi bwoba oli kwenda kwida ku dinner ya mitwalo 5. So, and obviously some of these funds, nga bwe tukobeda fundraising, part of it is going to the preps of the royal wedding, edindi dijja kuyamba community yaife nga abasoga. Ekindi, embaga eno ejja kubaawo next month, 18th. Aye ejja kuba ni different receptions in different towns, tulina masaza, bageeta masaza nga bwakobye. So, tulisaba public to join hands. Ti basoga bonka, ti nti wafumbirwa ku musogo baba wasa, tulikoma come join with us to make this a successful movement. Ate n'ekindi kaadi liri kugwawo. So nenda kukutegeeza Mwami Sinabulya nti aya byaife Katonda yatugondomolaku emikisa buli kiida tuseeyeeya buseeyeeye. So kubiriza n'abo abasigaire nti kaadi disigairewo ntono. Kaadi disigairewo ntono, babenda okuba ku history yaife eya Busoga batalwawo. So kaadi disigaire ntono era obona ni muwala wange omwiseiga Gawula ali kudikulaga nti tusigaiza ntono. Tobona ni dagemye disigaire ntono. So ni donka so nkubiriza abasigaire abatono mulete mwide mugule kaadi. Kino kitaba bitaku. Eri yabuuziza owange alika kubagwa ekifaananyi ky'omukola enkyo kujja kuba kutya, abantu bayidde batya nsoma? Ii, baana muvwale ebiteeteeyi nga bali kujja ku mukolo omunene ogw'obugole. Guno gwaifoide okuvaala ebiteeteeyi by'abagole. Abandi mwagaitaire emyaka gibise mingi oti ninze emyaka 24. Mulwire timukavaala ku ngoye dha abagole. Tubagaire chance muvaale obugoye mwide. Mulimu abandi nga mukalifuna mukisa gwa.